Chungkhar seino hna nih kan ṭuan ṭhan lai. Zerlian nih ceu cang seh kan Lai ram te. Phun sangfa kan si le duhtin cuai kan si. Miphun dang nih rel cang hna lai. Tuanṭuan The Chin Times zohtu le ngaitu nan dihlak an lan kut kan in tlaih hna. Thawng 22 February ni 24 thawng chimnak kan ngei lai. Aizawl ah Myanmar ram in a rak lutmi an ṭamfuntom chungah rithaisii an tlaih. Mizoram Aizawl dawr ah Myanmar ramri khuadar in an rak kuatmi an ṭamfuntom chungah rithaisii fun 20 nohawng ni 23 ah an tlaih tiah theih a si. Hi rithaisii a ngeitu hi mizei a si an hngal lo. Chin ramkulh le Kalaymyo in Mizoram chungah a rak lutmi tisik anhnah hi an zuar ṭheo tawn. Myanmar ram chung in phungning loin kuyathei a rak lutmi zong biatak tein zohfel a si i kuyathei funtom chungah rithaisii, hriamnam, sui hna an thuhnawh tawn tiah theih a si. Nohawng thlathawk ka zongah Assam Rifle nih Mizoram chung kuyathei funtom chungah rithaisii an tlaih bal cang tiah theih a si. Siangkrini ramri niriat chung kahdohnak ah ralhrang thimi an tam. Siangkrini ramri Mube kahdohnak cu fah lei a panh caah kaphnih in thi le hliam an tam. Ralhrang hna zong leikuang ah a tomtom in an thi. Kahdohnak ah Karenni ralkap fonh PDF lei in minung 40 hrawng an nunnak a liam i ralhrang lei 100 hrawng an thi tiah theih a si. Ralhrang nih kahdohnak ah pawngkam hrawng cu hriamngam in an kah caah khuami a thimi le hliammi, inn a kangmi, a rawkmi zong an um tiah theih a si. Pu U ah datsi dih dirhmun a phanh caah palang khat ah thongriat an hauh. Kahdohnak ruangah zarhkhat Pu U khuachung ah datsi man a kai tiah theih a si. Myitkyina Pu U lamphih ruangah datsi dawr ngan ah zuarmi datsi a dih caah dawr an khar. Lamkam i datsi a zuarmi thongkhat man palang khat cu thongriat in an zuar tiah The 74 Media nih a ṭial. Myitkyina Pu U lam ah ralhrang le KIA, PDF karah kahdohnak pehzulh in a chuah caah lam an phih ruangah atu bantuk in datsi man a kai hi a si tiah theih a si. Ralhrang hmunkhuarnak Khayam peng fimthiamnak cu Khayam PDF nih 40mm bomb in an kah hna i ralhrang pathum an thi hliammi zong an um lai tiah Khayam PDF nih an chim. February ni 22 zanlei suimilam 7 le cheu ah Yangon ramṭhen Khayam peng fimthiamnak zung cu bomb puah thawng le meithal thawng theih a si. Khayam PDF nih an thanh ning ah ralhrang pathum an thi, hliammi panga an um, hliamtuarmi chung in pathum an dirhmun a ṭha lo, an thi kho tiah theih a si. Ralhrang cu 40mm in kah an si lio caan ah hin an i bu hna i zu an rak din lio a si tiah theih a si. Hi vial in thawng kan chim khawh tawk cu a si lai. Ṭuanṭuan The Chin Times zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Teinak lungphun tawnmi miphun cu Lai miphun kan si. Chimchiahnak lungphun mi miphun zong Lai miphun kan si. Kan pu Jacob zong nih chimchiahnak lungphun na rak ngei. Ṭhangthar seino hna nih kan ram lungphun cu kan tlai cang lai. Uksi bazar hna le rangka mati biakinn chia kan khonnak kan ram te hi ṭhangthar seino hna nih kan ṭuan ṭhan lai. Cerlian ni ceu cang seh kan Lai ram te phun sang fa kan si le duhtin cuai kan si miphun dang nih rel cang hna lai. Hlan lio prophet hna nih an rak chim chung cangmi Lairam Tarsis lunglian hna le miphun kip zong an rak lut lai. Bawipa lianngannak cu cunglung van ruah a sur bangin tlung cang seh kan ram ah miphun dang hna nih phai len awk i. Uksi bazar hna le rangka mati biakinn chia kan khonnak kan ram te hi ṭhangthar seino hna nih kan ṭuan ṭhan lai. Cerlian ni ceu cang seh kan Lai ram te phun sang fa kan si le tutin cuai kan si miphun dang nih rel cang hna lai. Uksi bazar hna le rangka mati tiangin chia kan phungnak kan ram te hi ṭhangthar seino hna nih kan ṭuan ṭhan lai. Cerlian ni ceu cang seh kan Lairam te. Phun sang fa kan si le duhtin cuai kan si hi miphun dang nih rel cang hna lai. Cung chin mong bawi rung kan chuan law kan phun tling in lungfak in cung fino bor hawi sin ah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasa ruangmang ko cang. Zu le va bang leng dawh val ṭha tampi ar bang an vai. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfa mitthli rial bang zur. Tluang thuk chin fadawt na lungpur maw zadong khawh lo cang si vang hi. Khuachuah hau hnar mel hnu kut tlai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tal ah rau hla in run i khirh tawn u law. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 February ni 24 thawngchimnak kan ot ṭhan la. Myanmar tal loin Cobra Kawl raltuk cawnnak an thawk. Myanmar tal loin Cobra Kawl raltuk cawnnak cu Thailand ram chung i Thai rili chaklei ah an thawk cang. Thai le American ram hnih nih hruaimi mah raltuk cawnnak ah ramkip komh in ramkulh an i tel i February ni 20 in March ni 4 tiang an tuah la. Myanmar cu tukum raltuk cawnnak ah nikum bantukin raltuk cawng kho ding dirhmun ah aa tel kho lai lo. Covid zawtnak ruang le Myanmar lei in i tel ve ding ah caan a ngeih lo ruangah a si tiah Thailand nih a chim. American nih Thai Myanmar ramri i tlangcungmi hna hriamnam bawmh ding ah mah raltuk cawnnak hin caanṭha aa lak khawh men tiah tuan ah biavakvai thawngpang a len nain Thailand nih cun raltuk cawnnak cu Myanmar ramri ah kan tuah lai lo caah mah biavakvai thawngpang hi a dik lomi a si tiah tuan ah ka chim cang a ti. Covid zawtnak ruangah tukum cu aa telmi phu chungin thonga renglo an zuh hna i Thai le American phu chungin thongthum renglo telh in Singapore, South Korea, Malaysia, Japan, Australia, Indonesia, China le India ram pawl chungin an i tel ve. Germany Defense Minister Christine Lambrecht cu Rukla ralkap hmunkhurnak nitlak le Vilnius he km 100 aa hlatnak ah a phan. Germany nih ralkap tampi cu Lithuania ah a chiah hna. Hi a chiahnak hna a ruang cu Russia nih Ukraine ramri ah a ralkap a thong leng in an chiah hna caah humhimnak ca dingah Baltic ah an um hi a si. 2022 February ni 22 zanṭim ah Russia tank tampi cu Ukraine nichuahlei in an vun lut tiah theih a si. Ukraine President Zelensky nih kan vawlei ah kan um, ahohmanh kan ṭih hna lo tiin a chim. Cu pinah a pawng khua a simi Germany, French, Russia hna tonbiaruahnak ngei ding in a sawm hna zong theih a si. President Zelensky nih hodah kan ṭuanṭi le kan hawi taktak a si timi le ahodah Russian a ṭih rih ti cu theih a si lai tiin a chim. Nitlaklei ram cu Ukraine he an dirṭi lai ti a zumhnak zong a chim chap. Ralkap rianṭuan ding in MSDF nih sawmnak an tuah. Hramhram uknak a hram in phonghnak caah ralkap rianṭuan ding in MSDF nih February ni 22 ah thanhnak an tuah. MSDF chungah rianṭuan dingah kum 18 in kum 40 kar ngandamnak a ṭhami a si lai, harnak tuar khomi a si lai, a tlawm bik kum hnih ṭuan a si lai tiah an thanh. Cuhlei ah chungkhar hawikom dawtmi hna he pehtlaihnak a cat khomi a si caah Mon miphun le Mon ramkulh ṭhatnak caah rianṭuan a si lai tiah an thanh. Mon ram runvennak ralkap MSDF cu NUG runvennak zung nih a khiahmi ral lei lungput he ralhrang doh an si lai tiah an langhter. Voili kahdohnak ah ralhrang 21 an thi. 2022 February ni 20 ah Saw ramṭhen Lawngshi in Cingdoi khua ah hmuitinh in a rak i thawhmi ralhrang hna cu Suiluai Cin khua pawng ah zinglei suimilam 8 ah voikhat, chun suimilam 12 ah voikhat CDF Kanpetlet nih bawh in an kah hna i ralhrang paruk an thi. Cun February ni 21 ah ralhrang hna cu CDF Kanpetlet, PDF Saw fonh nih an kah hna i ralhrang pali an thi. February ni 22 ah ralhrang hna cu CDF Dai, PDF Saw, CDF Kanpetlet fonh nih an kah hna i ralhrang 11 an thi, hliamtuar an tam. February ni 19 in ni 22 tiang ah kahdohnak voili a chuak i ralhrang 21 an thi. CDF Dai, PDF Saw le CDF Kanpetlet fonh cu mizapi nih thla nan kan campiaknak thawngin kahdohnak ah pakhat hmanh hliamtuar kan um lo. Kahdohnak ah thi le hliamtam ralhrang hna nih Masawṭi khua mizapi inn an bauh, thilri an fir, Mochong khua inn li an khangh, a tangmi inn hna cu an bauh hna i thilri an fir. Kahdohnak fak voithum a chuah caah AK kuan le MA kuan kan herh caah bawmhchanh dingin kan in nawl hna tiah CDF Kanpetlet nih an thanh. Thawng kan chim khawhmi cu mah vial a si rih lai. A zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.